Wa gatandatu mwiza cyane. La Gazzetta dello Sport mu gihugu cy'Ubutaliyani yatubwira ko ikipe Inter de Milan bihura n'ikipe ya Sampdoria saa moya n'igice, akarero bari buprofite bagasubirana umwanya wabo wa kabiri nyuma y'uko ikipe ya Atalanta yanganyije na Mirase igitego kimwe kuri kimwe. Anako kandi ikinyamakuru gikomeza tubwira ko rero ikipe Inter de Milan ifite mu bitekerezo byabo gukomeza gushaka Lionel Messi mu by'ukuri, baracyakora ibishoboka byose rero ngo kureba ko bamanura umunya-Argentine Cezita. Bonne chance Inter. La Gazzetta dello Sport iti amarira y'abashampion ni ikipe ya Juventus rero nyuma yo kuvunikisha Chiellini igatsindwa ibitego byinshi cyane n'ubwo bikaba ifite impungenge zo kuzajya ku mugabane burahita mufite, ikaba rero yongeye no kuvunikisha Douglas Costa mu by'ukuri kubera ikibazo cy'amamiskle. Ibi rero bikaba bije mbere y'uko bagiye guhura n'ikipe ya Lyon muri Champions League. Tutto Sport yo iratubwira ati Douglas Costa yagurwa ngahe. Ikinyamakuru kikaba kitubwira ko uyu mugabo nibura abahagaze ku bitego 12 muri saison, akaba rero ukeneye ko wamugura miliyoni 46 z'amayero. Uyu mugabo kandi akaba yamaze kuvunika nk'uko ikinyamakuru kinabigarukaho kivuga ati amaze gusiba match 46 mu myaka 3 ishize. Akaba ikinyamakuru kinatubwira ko kandi aramutse agarutse yagaruka kuri finali ya Champions League. Reka twikoze mu Bufaransa, ikinyamakuru L'Equipe cyatubwira ko Paris Saint-Germain yamaze gutwara Coupe de France rero itsinze ikipe ya Saint-Etienne igitego kimwe ku busa cya Neymar, ariko inkuru mbi cyane irimo nuko Kylian Mbappé yavunikiye muri iyi match rero atewe takire mbi cyane kabisa na Loïc Perrin, kapiteni ikipe ya Saint-Etienne yasohabwa n'ikarita y'umutuku. Rero ibi bikaba bishobora kumuviramo mu by'ukuri kudakina match za Champions League zibanza. Twekeje mu gihugu cya Espagne, AC iratubwira ati Ligue ya Benzema. Akaba rero iki kinyamakuru kitubwira ko Karim Benzema rwose ari we mukinyi w'umwaka yakomeje guhabwa iki gihembo kuko ibitego 21 byatumye Madrid itwara igikombe cya shampiyona, kandi ibyo bitego 21 byazaniye amanota direct 16 ikipe ya Madrid amanota yabonye. Ati ibitego 25 bya Lionel Messi, ati ibyo byazanye amanota 11 gusa. Ariko abantu muri Espagne ni ibibazo gusa. Ikinyamakuru Marca cyo kiratubwira ko objectif ya Real Madrid ni ukugurisha abakinnyi ikabona miliyoni 180. Abigomba kugurisha rero harimo Luka Jovic ndetse na James Rodriguez bari ku isoko aka kanya. Yamaze kugurisha Javi Sanchez ndetse na Ashraf Hakimi miliyoni 43,500. Hanyuma ikibagoye gikomeye cyane kabisa no kugurisha Gareth Bale nk'uko ikinyamakuru kibivuga. Mundo Deportivo yo iratubwira ko ubuyobozi bwa Barcelona bwo nta kindi buri gukora buretse kureba ko bakongera amasezerano Ter Stegen. Uyu mudage rero akaba ari umukinnyi bashaka kubakiraho mu by'ukuri akazoza ka Barcelona mu izamu. Mundo Deportivo kandi tubwira ko Samuel Umtiti ari gushakishwa n'amakipe mu Bwongereza, ariko we akaba yifuza kuguma mu ikipe ya Barcelona. Mbibutsa ko uyu mugabo afite contrat na Barcelona kugira mwaka 2023. Ikindi akaba afite clause ya obligatoire ya miliyoni 500 ushatse kumukuramo hariya rero urumva ko agifite igihe muri Barcelona. Bibutsa ko ikipe ya Man United ndetse na Arsenal nizo zimwifuza, akaba rero ngatifuza kuza mu gihugu cy'Ubwongereza afera suivre. Ikimakuru Sport cyo cyatubwira ko Barcelona rwose nyuma y'uko rero squad iri kugenda isaza bakaba bagomba kubakira ku bajene kuri umungu kabisa. Akaba rero bagomba guhera kuri abangaba ba Araujo, Ricky, Ansu, Colado, hanyuma kandi hakaba abandi bajene bagiye kutumurikira muri iki gihe kigiye kuza remo Pedri ndetse na Trincao, ari nako kandi ngo bifuza kongeramo na Eric Garcia kabisa, ikaba ikipe trop jeune hanyuma igakubita abantu igatereka hasi Uburayi. Anakacemakuru Sport kitubwira ko Barcelona rwose ngira tuje cyane mu buryo bikomeye cyane kuri dossier ya Lautaro, ntago bashaka guhubuka. Twekeje mu gihugu cy'Ubwongereza, Daily ikatubwira ko iyi ni last dance ya David Silva kabisa ku munsi w'ejo yakazakina match ya nyuma mu ikipe ya Manchester City. Akaba natanze n'ubutumwa rero mu by'ukuri David Silva ashimira abayobozi, ashimira abafana, ashimira staff kabisa. Akaba rero yaravuze ko ibyo yagezeho mu by'ukuri atigeze bitekereza muri kariyeri, mu by'ukuri yagize kariyeri nziza cyane uyu mugabo. Ikinyamakuru The Sun kitubwira ko kabisa David Silva yari magie mu by'ukuri rero, nko kubona hanga rero bamwita Merlin cyangwa se El Mago mu gihugu cya Espagne. Rero akavuga ko azakina match ya nyuma ku munsi w'ejo rero muri Etihad tazafite abafana, hanyuma akazaba akina appearance ya 429 mu ikipe ya Manchester City, ni appearance ya 309 muri Premier League. Rero uyu mugabo mu by'ukuri akarafashije ikipe ya Manchester City gutwara shampiyona enye, yatwaranye nayo rero n'ibindi bikombe byinshi byo mu rugo. Mu by'ukuri rero tubwira David Silva kabisa ati tuzamukumbura cyane. Ikinyamakuru The Sun kandi cyagarutse kuri Klopp kabisa wamaze gusubiza Frank Lampard. Rero akayavuze ati Frank Lampard naceceke, mu by'ukuri ni umutozo ukiri muto cyane afite byinshi byo kwiga. Daily Star kandi nayo ikaba yamaze kubigarukaho ati Lampard afite byinshi cyane byo kwiga. Ikinyamakuru Daily Star cyo cyagarutse ku mutoza Organ Solskjaer, arasaba abasore b'ikipe ya Man United ku munsi w'ejo kutamutaba mu nama. Mu by'ukuri ibintu biri mu ntoki zabo, nibashake sport ya Champions League kwera ku munsi w'ejo.
Daily Mirror kandi nayo ikagarutse rero ku bya Frank Lampard ndetse na Jurgen Klopp abwira umutoza w'ikipe ya Chelsea ati rwose afite byinshi cyane byo kwiga mu by'ukuri, akaba rero n'ibyandi byabereye Anfield Road kabisa. ku batakurikiye affaire rero musubire kuri story y'ejo muramenya ibyo turi kuvuga ahangaha. Daily Mirror ikaba yagarutse ku munsi w'ejo wa Jordan Henderson wahawe igihembo rero n'abanyamakuru bandika b'imikino association yabo ejo, kandi umunsi wakomeje kuba mwiza cyane kuri Jordan Henderson, anakorerwa rwose igishushanyo hariya cyo ku rukuta n'umunyabugeni hariya mu mujyi wa Liverpool. Daily Mirror kandi ikagarutse kuri shampiyona y'Ubwongereza igomba gutangira kuri 12 z'ukwezi kwa 9, anako kandi ikinyamakuru kinatubwira ko imikino ya FA Cup kabisa na za Carabao hazajya haba leg imwe gusa, nuko ngo bazakina match imwe gusa, nta rere tour, ni match imwe ugataha cyangwa ugakomeza. Ikinyamakuru The Sun cyatubwira ko Sanchez ndetse na Chris Smalling bagomba kugaruka mu ikipe ya Manchester United bitarenze ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 8, ngo byumvikana ko batari bufasha amakipe yabo rero y'ama Inter Domina ndetse na AS Roma bare batijwemo n'ikipe ya Man United. Ikinyamakuru The Sun cyatubwira ko Man United iramutse itagiye muri Champions League yahomba miliyoni 70, ariko yo iracyafite na chance, niyo itagiye ejo rwose iracyafite chance zo kuba yanatwara Europa League igakina Champions League, mu gihe Chelsea ni kufa kupona kesho kabisa, iramutse itagiye muri Champions League rero yahita ihomba miliyoni 50. Les amis, mukomeze kugira weekend nziza cyane.